Вуж теплицаослэн ужан дырзы кемалась ортчемын ни. Соосты воштыны кулэ вал 10 ар талэсь азьло. Солы луыса ик ыштонъёс но трос, пӧртэм шугъяськонъёс но кылдо. А вуж теплицаосын уже туж опасно ужаны отын, уже вань строениез, тани конструкциез отын ваньмыз уже сисьмемын шуод ини. Вот, отын даже тани стекольщикъёс вылэ тубало, отын ужало, кытын стекло, это, усе ке стекло да мар да, вот, уже стеклить, уже отын проблематично луэ. Чылкак мукет югдур выльёсаз теплицаосын. Бакча сиён будэтӥсьёсын ӵош ваньбур поттонлэсь ӟечлыксэс ӝутон бордын тыршо мушъёс но майсыос. Соос татын толалтэ но ужало. Татын кутӥськись амал ваемын Голландиысь. Выль технологиосъя ужаны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл шаерамы но. Но асьсэ кужыменызы гинэ удысэз азинтыны вормонтэм. Милям тоже мылкыд вань лэсьтыны теплица современный, но пока али, видишь, ӧвӧл субсидирование. Мукет областьёсын субсидирование отын мынэ 50% государство тыре, 50% хозяйство. Милям пока сыӵе ӧвӧл. Соин ӝӧк вылъёсамы тросгес палэнысь продукция вуэ. Сыӵе бакча сиёнлэн ӟечлыкез пумысен трос юанъёс кылдыны быгато. Туннэ вань китайский технология, китаецъёс пуктыло озьы ик теплицаос, шуом, плёночный, и отын использовать каро ядохимикатъёсты, запрещённый ядохимикатъёсты, кудӥз ӝоггес будэ, конечно, огрыч ӝоггес будэ, но солэн уже нитратъёсыз бадӟым. Соин ик, наверно, поддерживать кароно именно тепличный комбинатэз. Завьялысь тепличный комбинат но мукет бакча сиён будэтӥсьёс туэ юрттэт басьтыны уз на быгатэ. Элькун программаын нимысьтыз удыслы 19 миллион манет коньдон чакламын ке но, уксё уз висъяськы. Депутатъёс та ужпумез 2015-тӥ арлы элькун бюджетэз эскерыку ӝутозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.